Aquí tenemos la réplica de transformaciones increíbles de autos. Este es un trabajo de Pinta Auto Chillo Gallo, el que se encuentra en el sur de Quito, en Ecuador. Tenemos una Mazda BT50 totalmente destrozada en sus laterales, en el techo. Totalmente pareciera ya inservible. Voy a enseñarte en este video muchos tips, muchos consejos de enderezada para poder lograr la reparación de esta camioneta. Primero, uno de los tips importantes si tienes un taller automotriz, siempre da el servicio completo a tu cliente, coordina desde la wincha. Si alguien te dice, ¿sabe qué? Tengo un vehículo golpeado, obviamente sufrió un problema, obviamente es un bajón para el cliente se siente mal. Lo primero que debes dar la atención, si gusta le voy a ver, si gusta le coordino una wincha, si gusta lo que necesite. Inclusive hasta preocuparse bastante por la salud del dueño del auto. Está bien, necesita una ambulancia, cosas que hacen que al cliente tú te ganes la confianza. Igual le das una mano, que en ese momento a veces se sienten ofuscados, se sienten asustados, nerviosos, etc. Bueno, después de continuar con esto debes saber gestionar la mejor forma de reparar este trabajo. Arreglar esta puerta, arreglar el techo, arreglar los parantes, se puede, pero mucho tiempo, muy complicado. Por suerte esta camioneta aquí en Ecuador es muy comercial, circula en muchos lugares y por esta razón pues algunas camionetas alguna vez tuvieron seguros y pues en los seguros por lo general esto dan pérdidas totales cuando tienen golpes frontales, laterales y queda la cabina entera en buen estado. Entonces una buena asesoría que se pudo dar en este trabajo es que se reemplace la cabina en su totalidad, porque tal vez la cabina nueva tenía daño en los compactos, pero la cabina en sí, techo, parantes está totalmente centrada, inclusive con puertas. Sale más económico, más rápido, más seguro, menos utilización de masilla, casi nada. Solamente lugares leves donde se va a realizar enderezadas leves y pues tendremos trabajo más garantizado para el cliente. Para poder instalar esto necesitamos de igual manera templar la carrocería antigua. A la carrocería antigua no es que la sacamos arrugada, sino debemos centrarla lo que más podamos estirándola con los portos, doser. Aquí tenemos esta L que nos permite templar el techo para arriba porque tiene una altura más superior a la del techo de la camioneta y la cual con el tecle pues utilizamos para templarla. Este es el tecle manual que ayuda a templar esta camioneta. Para poder enderezar un golpe de esta magnitud, lo que vamos a hacer es cambiar de cabina, pero hay que saberlo templar primero antes de cambiarla. Para esto hacemos un trabajo de 3 herramientas de enderezada fuerte. En este caso estamos instalando el porto en el parante de la puerta. También tenemos instalado el doser, que es esta L que funciona con otro porto, igualmente sujetando al chasis por la parte de abajo del auto, fijando la L en su totalidad para que no tenga movimiento, y también con el tecle vamos templando la cabina. Entonces hacemos 3 tipos de fuerza, jalamos con el tecle, templamos con el porto, sujetamos con el doser por la parte de abajo del auto. Con estas 3 herramientas debes darte las maneras para que tú vayas cuadrando las piezas de la carrocería, en este caso las puertas, sin que vayas torciendo otras. Las partes más fuertes debes saber hacer las bases, como el porto. Cuando vas a empujar algo, haz bases más extensas que el lugar que quieres que se expanda. De la misma manera, el tecle, como coges con pinzas, dependiendo la pinza que tú utilices, dependiendo cómo la sujetes a la pinza, o a veces puedes hacer un agujero y jalarla con un perno por detrás, o a veces sacar una uñeta que también tienen estos doser y jalas de acuerdo como tú quieras. El doser igual se lo instala en una posición donde creas factible que vas a regresar los golpes a su posición original de acuerdo como tú lo creas. Para instalar una cabina, siempre todas las carrocerías existen unos límites de soldaduras. No es que cortamos a cualquier lugar donde nos calzó, sino que son piezas, cuando se las ensamblaron, eran de 2 cuerpos. Y esta parte, pues justo la parte posterior, existe un lugar donde es el final del panel y es donde cortamos ambas camionetas. Al recortar por esta línea, luego solamente tendremos que ensamblarle en el mismo lugar donde estaban los puntos. La cabina roja en este caso tiene puntos, la cabina beige tiene puntos y por esos mismos lugares vamos a soldarles. Para esto vamos a hacer unos agujeros, luego vamos a sostener con unos tornillos, la cual va a sujetar y nos va a ir indicando que vaya cuadrando el resto de componentes. Como en este caso lo más complicado va a ser que cuadren las puertas. Igualmente en el parante del parabrisas y las puertas en el parante superior
izquierdo y derecho, justo ahí existe un punto por dentro de ese brazo donde indica hasta el punto donde podemos cortar. No va a haber nunca un corte perfecto, vamos a ir afinando los pequeños cortes que no nos permita centrar en su totalidad, y ese trabajo sí es un poco extenso. Centímetro a centímetro hay que ir verificando que vaya calzando en cada agujero de su antigua soldadura, es ahí donde se va a calzar, y así pues no tendrá ningún inconveniente después con tapicerías plásticas que van los parantes y será un ensamble perfecto. No olvidemos también que para hacer este trabajo de soldaduras, al menos cuando son pisos, hay que aplicar los sellantes automotrices para que se pueda sellar en su totalidad por cualquier circunstancia de cualquier líquido que quiera ingresarse a la cabina. Mientras te sigo explicando más tips para aprender enderezado automotriz, déjame decirte que estos trabajos se los realizó en Pinta Auto Chillo Gallo, una de las sucursales de Pinta Auto. Estos servicios los damos igualmente en 9 sucursales en nuestro país Ecuador. Estamos en Guayaquil, en Vía La Costa, kilómetro 20 frente a Pragram. También estamos en Riobamba, un taller increíble en galpón con cama templadora y técnicos muy capacitados. Estamos en sector Cooperativa 21 de Abril, vía Guano, al lado del Comercial Vera, para que te puedas ubicar. También estamos en Salcedo, en vía de Circunvalación y avenida Moyambato. También en Quito, pues donde se realizó este trabajo, en Pinta Auto Chillo Gallo, en la Carlos Freire y Ramón Cabrera, el original. Recuerda que hay un Pinta Auto en Chillo Gallo que es copia y no nos responsabilizamos por esos trabajos. Obviamente nosotros somos el del logo, que está un perrito que se llama Tego, un logo azul. Ese tótem lo encuentras en todos nuestros talleres de enderezado de pintura automotriz. También estamos en Valle de los Chillos, en Sangolquí, un taller igualmente increíble, con su cama templadora, cabina de pintura, con su máquina mezcladora de pintura, inclusive personalizada y única para el taller. También estamos en Tumbaco, para todo el sector de Miravalle, Cumbayá. Tenemos estos servicios, aparte de choques, también tenemos el servicio de pulida de autos, lavado de autos, detailing y pintura automotriz. También en algunas sucursales, pues como Chillo Gallo, Calderón, Ponciano, Valle de los Chillos, cuentan con servicio de mecánica automotriz. Y pues viniéndonos un poco más al norte, también estamos en el sector de Ponciano, frente al Estadio de la Liga, 100 metros al norte de la estación del Metrobús. También estamos en la Kennedy, para todo el sector del Comité del Pueblo, La Luz, toda la parte oriental de Quito, norte, pues damos estos servicios que te estoy mencionando. Y el más al norte de todo Quito, pues en Calderón, por el sector de la Giovanni Calles y Duchisela. Ahora, lo que quería mostrarte es que este trabajo tan increíble, como todos los trabajos que realiza Pinta Auto que has visto en nuestros videos, si es que nos sigues, gracias por tu apoyo y te agradezco por darle like a este video. Y quería decirte que, como ves este trabajo increíble que se ven en varias sucursales de Pinta Auto, es porque Pinta Auto es una marca registrada, una compañía que tiene el derecho de venta del nombre de marca, y por esta razón pues también tenemos el venta de sistema de franquicias. Y pues hay personas que me han preguntado si es que damos capacitación o cursos en relación a lo que es talleres, lo que es ponerse un proyecto de un taller automotriz. En realidad, como siempre les respondo, inclusive el consejo más sano y saludable para esa persona es adquirir una franquicia de Pinta Auto, por el motivo de que primero vas a dar inicio con un paso adelante del resto. ¿Por qué razón? Porque cuando tú estás buscando un curso, Pinta Auto al adquirir la franquicia te lo da. Y no solamente un curso, sino una asesoría 24/7. Como franquiciado tiene derecho 24 horas para llamarnos y darle las indicaciones de lo que tiene que hacer cuando tenga algún inconveniente y darle solución. Aparte, brindamos asesorías donde les damos todas las reglas del juego de lo que es ponerse un taller automotriz, cómo hacer el taller que sea productivo, para que el taller pues no solamente despache carros, sino también la caja registradora, la cuenta bancaria siga elevándose y que sea un proyecto como uno lo tiene en mente, que sea un negocio. Esto pues, el franquiciado tiene el derecho de solicitar información y se le brindará para todos los conocimientos. Se le guía estrategias de orden, estrategias inclusive de atención al cliente. Al franquiciado pues le incluye todo lo que necesita saber para que un proceso desde que entra el auto hasta que sale el auto salga sin problemas. Además que un curso solo te puede brindar eso. Por otro lado, al adquirir una franquicia, obtienes que seas parte del equipo de una marca donde es reconocida a nivel América. Nos escriben de Estados Unidos, tenemos interesados por abrir sucursales en Estados Unidos. 2 interesados, tenemos personas que quieren ponerse en Nicaragua, todo lo que es Centroamérica, todo lo que es Latinoamérica, y que seguro tarde o temprano se va a dar, porque si lo pueden, si están interesados en ponerte una sucursal en cualquier país del mundo, nosotros ya tenemos el sistema para ofrecerte ese servicio. Y pues aparte de brindarte la asesoría del manejo de un taller automotriz, te brindamos lo que es ser conocido, porque un curso tú lo puedes recibir, lo entiendes, lo practicas y te puede servir muy bien para tu cabeza. Pero el momento de que quieras conseguir un cliente, que alguien te conozca, pues eso solamente te puede brindar una marca como esta, que es reconocida a nivel lo que es América. Y con esto logras un gran beneficio,
de que los clientes te empiecen a buscar, y uno de los mejores beneficios de estos es que te buscan clientes de calidad. ¿A qué me refiero clientes de calidad? Hay clientes que les gusta que le arreglen bien su auto. Hay muchos clientes que les gusta dejar el auto en el taller y que salga bien, con garantía, sin errores, con una comunicación adecuada, taller-cliente, y pues muchos beneficios como esto. Como te digo, lo más importante, la asesoría 24/7, que es muchísimo más que un curso, y para decir verdad es un precio muy accesible a adquisición de una franquicia. Y continuando con la reparación de esta camioneta, gracias por llegar a ver el video hasta aquí. Por esta razón te has ganado saber los valores de reparación. Llegar a este punto después de cerca 2 meses y una semana, pintura completa, reparación de fuerte choque que había tenido la camioneta tipo volcamiento, con sistema de cambio de cabina, haciéndole un implante de una cabina de otra camioneta. Aquí estamos ya instalando los parabrisas. Déjame contarte que esta es una Mazda B2200 2006. Normalmente aquí en Ecuador, tal cual como vas a poder ver cómo sale esta camioneta, está alrededor de los $10,000, y el costo de reparación total de esta camioneta está por alrededor de los $5,000. Hay que tener en cuenta que estos 5,000 incluyen repuestos, va a salir enllantada, mano de obra, materiales, todo lo que tú vas a poder observar, inclusive muchos repuestos que fueron cambiados. Todo lo que fue dañado y no pudo incluirse en la cabina, fue necesario comprar repuestos nuevos. Pero lo que tienes que darte cuenta es que sale una camioneta totalmente nueva. Esto lo hace una persona que lo adquiera la camioneta, que la quiere tener nuevamente, porque podrás conseguirte una camioneta 2006, pero seguramente la vas a encontrar con partes con óxido, seguramente la vas a encontrar con raspones, golpes. En cambio, como tú la puedes ver en este momento, mira esta camioneta como pudo haber quedado. ¿Quién tiene una camioneta B2200 en perfectas condiciones? En condiciones premium, en condiciones con garantía, en condiciones de pintura totalmente impecable y funcionamiento total. Esta camioneta ya salió del taller hace aproximadamente casi un mes. Está funcionando con normalidad. Hay muchas personas que dicen eso ya no sirve. Pues déjame decirte que hay muchas personas sí les gusta cuidar las cosas que son de ellos, y les gusta arreglar y les gusta seguirlas usando. Por esta razón, pues esta camioneta reparada no está a la venta. No saldrán que ya va a estar en el patio lista para la venta, no. Es una camioneta reparada porque se la quiere seguir teniendo. Por esta razón, pues se hace esa inversión para que quede de esta manera. Como puedes observar, totalmente impecable. Te dejo para que disfrutes el resultado final, ya que te diste el gusto de ver este video. No olvides que estamos también en YouTube. Mostramos más contenido más extenso, contenido donde enseñamos cada detalle. Puedes encontrarnos de la misma manera como Pintauto, el logo del perrito. Si quieres darle un aplauso a Pintauto Chillo Gallo, que realizó este trabajo increíble, no olvides darle like a este video. Así sabrán que tienen el aprecio de muchos seguidores que les gustan los videos de Pintauto Chillo Gallo, y también de la misma manera pues darle los reconocimientos a los técnicos que realizaron este trabajo. No olvides que si deseas nuestros servicios, nuestros contactos los puedes conseguir en nuestra página web pintauto.com.es. Ahí están las ubicaciones en Google Maps, están los teléfonos y contactos de todas las sucursales, y pues no olvides seguirnos para vernos en el siguiente video.